ykkös kelmo lännytän otan sulagressa. Mis kelleet sen? Alles 2 tunnin päästä tän joutumaan. Ampunan asiat kokko. Mitä mä selkä panen? Praegu ma panen vast selle. Mingid viisakad hetke ei tule. Pärast panen riided ka kokku. Ma arvan, et see sobib. Lähen nüüd ja hakkan asju pakkima. Nii, küll. Ma võtan ka see raamatu ja Lego mingisuguse. Ma ei tea, äkki mine ja Adalberta ma panen seda kokku. Ja küll ma panen telefoni ka. Ja küll lähen edasi. Nii, selle ma võtan küll kaasa. Nii, ma arvan, et mul on pakitud. Ma viin selle sinna. Ja küll paneme praegu siia. Ma söön selle pudru ära. Ja küll mul on söödud. Ma viin ära. Praegu sinna. Ja küll ma vaatan arvutis natuke midagi. Mis siin siis ka pakutakse? Ma vaatan Wishi. Ei tea, ma vaatan eBayse. Oh my god. Ma näen enda pildiga Pop Socketit. Tundub, et ma olen väga kuulus YouTuber. Ja küll. Jep. Ma vaatan siis Liisa videosid. Ja küll, ma peaksin nüüd minema vist hakkama. Ja küll. Ma arvan, et kõik muidu peavad minu järgi ootama. Ja seda ma küll ei tahaks. Kõik tule istan. Küll lähen nüüd. Millal ta küll tuleb? Issand, ma olen nii muretsen. Tšau, Adalbert. Tšau, lõpuks Mati, sa jõudsid. Nagu sa ütled, sa jõuad ju alati. Jah, aga see ongi ju tõsi, ma jõuan alati. Ja küll lapsed, hakkame nüüd linna poole liikuma. Ja kui te veel ei tea, no me lähme sinna jala. Auts, mida sa teed? Ja küll, ma kannan isegi su kotti. Aitäh seda. Mäti sen lastest lahti. Vähemalt mõtlesid nad sellise asja, et saaks et nad saaksid minna üksi ja õpetajad puhata. Ma olen nii tänulik neile. Lihtsalt ma ei suuda neid tänada. Oi, tere, Maie! Oi, tere! Tere, Justin! Sündimalt muusju!